Welcome back to Apa S Channel. Kita berada dekat rumah tu, tu rumah dia tu. Ah ni tu rumah. Tu rumah mereka. Ni dia punya ini dia ketua pada rumah panjang ya. Ah. Ada 28 pintu sini ya. Kita sekarang tengah memanggang. Ha. Nah. Ha. Ni kita punya chef ni, chef. Chef kita ni. Ha, tengok tu. Dia tengah memotong kaki ayam. Kita panggang sini guys. Ada dua ekor. Ikan ni dah mati guys ya. Ha, dah mati, tak ada lagi isi. Ha, jangan malu-malu eh. Jangan malu-malu. Tengok dia dah mati macam ini tapi isi dia masih ada lagi. Jangan malu. Ni aku punya menantu semua ni. Menantu. Right. Ni aku punya menantu. Itu aku punya adik yang paling bungsu. Ni anak, tu anak. Ni ipar. Ni akik. Ni tuan rumah. Tempat sini sedap. Ada cahaya matahari sedap lagi di sini. Kita santai-santai di sini ya. Tengok ni ayam. Nah. Sedap ayam. Kita ada bawang pantang, kata Iban kata kulit eh. Ni gayang dulu guys. Gayang dulu. Asal berat bawah bawah ke bawah laut asal kita ikan semua ada yang main buat pakai. Lemai mari lu makai dia aja endur ake bejual dia. Mayuh. Jauh nya. Dia nak pergi nak tahu jauh. Saya pula pergi ngejarnya. Mana jauhnya? Dia dia udah pincin. Dia udah pincin. Udah ngelimat tian baru tahu. Ah ni nya iya agi agi empat tin nya nadai ngasuh ah nya. Anang ngumbai tin nya lepas meh lepas udah ambi iya meh lepas. Bedau lima tin nya enti iya ah iya. Ah udah ambi iya. Tu cabai ke bisi nya. Wa kenan mu. Wa kenan mu sekali. Lagi. Best mai panggang kami tu po. Anak meda nya kulit aja kita kita enda nemu rahsia nya nama rahsia iya. Ha. Bisi rahsia sebenar iya kulit nya, kulit ikan nya bisi rahsia nya. Sapa ke agi bisi ngelai eh ti aku agi ngelai ku bedau baka suba enda rari ku ke kulit nya nya meh isi ke nyamai. Oh, nyamai nya. Entah. Kenu ku sida aya laban tumu besium. Ah. Tumu besium nya ngelai ambil ka tingkil. Ya, laban indu indu kelia deh. Indu kelia minat disium indu kelia. Nya. Kita ngumbai bula. Anang ngumbai bula. Mali ngumbai bula. Dah digat tersenyum kan. Engku tu kan nama ngelai ku tu nya meh kalau tumu besium deh. Nya meh ngelai nya meh tingkia ngelai nadai senyana agi. Hmm, mancal kelia. Ha, dinga kita guys nya nya bepengalaman. Ha. Kami duai sama bela kami duai deh taja ya tuai mimir aku lah ko kira tuai tu. Ukai tuai ya senior ya bukannya ya. Tuai ana. Ha, dek ana bukannya ada dek. Dah dek. Ka ngerari kediri nuntum ha. Ka ngerari kediri ya. Kita anang ngerari kediri kita mipa mali. Tu manah mah apo mesti di manuk nya. Manuk dah dintu chef kami au. Tu chef kami dah nya. Manuk tuai tu guys. Manuk tuai tu ampu gemuk mah manuk tuai nya. Tu tu chef kami tu. Ku kai enda ngelala iya ku. Iya ngumia mia nyeri aku iya ga dulu agi burak pala ari aku. Iran aku. Sapa pening aku peda nama iya tu tu jampat endar. Buk. Ya. Iya ke ukai, iya ke ukai ku aku enda patut aku endang lalam nyadi tuai rumah ku aku. Pening aku amat. Iya. Em. Ka manuk aku tu sidi. Sigi iya ke jampat anu nya buban pala sigi ku nya. Ukai ukai entu ne nya deh. Em. Nya ku madah. Nya ku madah lawa sapa jampat besium jampat bisi uban au. Iya ke jampat nemu besium tu ku aku tu. Jampat agi ga ne nya ngeli tingkil ku nya iya. Enti munyi ko bala anak sebelah ne nya neh. Ti sium tachak pai ko nya. Kati ti sium tachak nya mega iya iya. Au, kita anang tu ninga jako kami ke ditu au mayuh agi jako gagai tu ditu. Anang ngemana ke kita. Sida kena nembiak tu senyum-senyum aja sida iya. Enda nemu utai sida tu. Kami ke tuai tu aja nemu baka Apai S tu sigi nemu iya. Haa laban iya puh besium tachak kelia. Nya ngelai bejabat tingkil. Okay guys jangan lupa like, comment dan subscribe Apai S channel. #MeruanSayau. Bye bye.